tócha mar scoil nua bhunaithe tá anna chuid deisinaí aghaine agus is tócha an áit thosaíonn gachród ná ag smaoine faoi bhord bainistíochta na scoile. Agus in órgás agus is tócha tá galóir scoilín nua á mnú faoi láthair agus tá na deisinaí seo acu comá. Is féidir leat cinálín tús ceart a chuirla rudaí nuair a dhéanaan tú éirt gol agus na daoine cearta aáil don bhord. Ní bhí na deisinaí sin ag gatainna is tócha. Ach is gá go mbeadh daoine site ar mórd a higann Curtis Ghaelscoil down. Cahamid a bheith réileach, tá daoine thar bheith an óthach, tá anna cuid i gceist le sí ar bhord Bainistíochta, ach is tócha muna higann buil an bhord Curtis Ghaelscoil down, cén sprochanní atá agan tábhacht na Gaeilge sa scoil, tábhacht teanga an tsóisialaithe sa scoil, ní airóí linn. So bhéin ag mula gol agus cinálíonn ama chahabh ag teachtar na daoine cearta sin a thiocach ag sí ar do bhord. So cadíg na freagrachtaí atá ag na bhord Bainistíochta, so teicimid mór dúirt mé sin tá go leor freagrachtaí a gceist. Ach is gá a gach bhord Bainistíochta spirid sanúil na scoile a cosint. Agus tuisc gur Gaelscoil na sin, is í an Gaeilge teanga or scoilení. Agus tá ról ionntach lornach agus ionntach tábhachtach ag na bhord Bainistíochta an Gaeilge a cosint agus an Gaeilge a curcan cinn. Agus teicimid ar fad go bhfuil ar ó mór Bainistíochta fáin mú trí fan na Gaeilge, agus a rís is fiú an táma chahabh teachtar guoine a bheith an an tuirt faoi seo. So a rís tá dúgas ar an mórd or scoilení a bhanistú thar ceann an fátrún. Agus a nuas ar gachród atá le déanamh acu is gádómh I bheith ag fearra ar policy na Gaeilge. Agus béidir go dtí seo gon lacu, béidir go raibh an Gaeilge mar theanga an tsóisialaithe inar scoilení tuisgur Gaelscoil na sin, agus tócha go tuigimid ar fadanis go bhfuil géargád a policy a leagan síos go soléir cén cuí a nairóach leis an scoil é seo bhaint amach. So is rud amháin a bheith ag déanamh cinnte go bhfuil rudaí ag tóirliúint is just na ranganí. Ach chun cinálín é seo a leathnú amach tríd na scoile ar fad, tíomh muid a gataí na scoile, is gá go mbeadh an policy seo ann. Conas go bhhéiteach leis an mórd an tolas seo áil, so is béidir nuair smaoininn tú faoi déiteach leis an príomhoide tuairiscí a churós cód an mór Bainistíochta ag na crunethe bord faoi na nósanní atá ag an scoil chun an Gaeilge agus Gaeilge an tsóisialaithe a churráid. An bhfuil cumarsáide éifeachtach ann a cintíonn go bhfuil na pórtathe ar fad ar an ólas. So an bhfuil an bord ag fáil ólais ó iarran na scoile, ó hismóirí na scoile. An bhfuil tuiscint ar bith acu faoi fáistí na scoile nar a hagann sé chuig labhairt na Gaeilge sa scoil. Agus tá mé cinse ag go leor gásanna nach bhfuil de bhór an brúama atá ann. Ach béidir go bhfuil sé amdún smaoine bhar cúpla bailach go bhhéit mí an tólas sin a thuirt an bhord. Mar má hastín wen go méid an mórd go hilas go thomláin taobh hirir de seo, caithí siad a bheith in an cinálín an síomh réadúil a hiiscint. So is tócha ag smaoine faoi seo a rís, conas go bhhéiteach leis an mórd an Gaeilge a spreaga, a dheabhsú agus a bhéadú sa scoil. So tá an freagrach seo orthú, conas gur féidir le é dhéanamh, okay? Níl siad sa scoil go léithú. So bé mo chur air seo i gcónaí, agus is tócha tosaíonn sé sin leis an príomhoide, leis na múnseoirí agus a rís tuismóirí páistí. So tagann sé ras chuig cumarsáide, an bhfuil bailí cumarsáide ann, an bhfuil ilúnt chutha ar fáil de phobal na scoile, agus ní bháin múnseoirí na scoile, phobal na scoile go gotínta, go bhhéiteach siad béidir chur lena chumas sa Gaeilge, an Gaeilge tá acu a úsáid. Mar is minic go neartar nach bhfuil na deisinaí seo ag tuismóirí cé go mbíonn siad ag éirí a bheith pórtach sa scoil. So béidir beag an smaoine a bheith dhéanamh ar sin. Imeachtaí a chur a fáil de phobal na scoile, agus a rís béidir phobal na scoile a spreaga le freastaillar imeachtaí sa ceantar nó freastaillar imeachtaí go náisiúnta, agus a rís má hagann sé ón mórd bheith an tuiscin sin an muith i measc phobal na scoile, go bhfuil sé seo fíorthábhachtach agus go bhfuil ar guoine an éireacht seo a chuirteach agus an Gaeilge a haingt beagání amach ón seo mar ranga. Freisin is tócha an bhfuil an bord ar an ólas faoi imeachtaí scoile a táirsúil. Imeachtaí inar scoilení ar fad tá clasaní agan ar fad chun an Gaeilge curcan cinn. Bhíodh sé tonól na seachtaine,
Gaeilgeoirí na seachtainna, dúisní na Gaeilge, tá sé ar siúil in scoile ní ar fad. Ach is dócha an bhfuil an tuiscin sin ag an mórt, an bhfuil siad ag taú linn, an bhfuil siad ag chur buéadú ar fáil chun beidir dúisní breise a chur amach an sin, chun poiblíochta dhéanamh, ach is dócha seo an áit go bhfuil mí se fad a bheith smaoinemh faoi seo. Now, rud an seo is tócha bhfuil sé tábhachtach dún ar fad ach servísí de fáistí agus de phobal na scoile a lorug trí bhean na Gaeilge. Agus tá na scéaltaí ar fad clostí agan ach a rís mar scoil tá caiimiid ar fad a bheith aontaithe, gomuid didal na servísí seo ar fad aáil trí bhean na Gaeilge. Agus is fiú an táim a chahabh, agus a rís má bhín gatainna ar aon intin faoi seo, ní thiocach sé rothhapi céim fánach go sé seorsúil, céim fánach go sin arsúil. Bheith tú an rá be cear go méid sé arsúil faoi láthair, tá muidir déanamh ar haachnaí thil teacht ar gcuoine a churach é arsúil trí bhean na Gaeilge agus tuchamuid ar rais. Mar deag ná bíon na daoine ar fáil, bíon na drámaní, bíon na hagrais, bíon na daoine ann ach just tógann sé beag ganí níos mó am a beidir teachtarthú agus iad áil amach chuig an scoil. Rud eile atá tábhachtach don bhór is tócha chomá. Tá be cear go méid an bhór ag cosint spirit sanúil na scoile tíbaiste de orintanta na scoile agus tíbhamuid a orintanta na scoile. So caiimiid smaoine faoin na páistí a rís an seo, tá muideanna ar fád go bar go handín timpeallacht Gaeilge a crothú den na páistí. Ní dhéanaan na páistí idirhealú idir imachtaí a tharlaíonn sa scoil, faoi bhanistíochta na scoile, le linn na haimintí scoile, agus imachtaí a tharlaíonn taobhamuid a haimintí na scoile, agrathe ag drámaní nó agrais eile ach go tharlaíonn sa scoil. Ins na seomraigh rang a céine beidir ina mín siad lún go híine ó a ní go dtí trí. So a rís tá áirinne a bheith cinse go dtigan an bord é sin, agus in riire go bhfuil an bord ag cosint é sin, agus nach mé ag drámaní ag teachtasteach in scolaní, agus ag opair lenóir báistí trí bhean an bhirle, mar ag gcónaí an sin bheith an páiste ag tuiscint, tá mé sa síomh scoile, agus tá rudí chuna bheith trí bhean na Gaeilge, agus dhéanaach sé sin chusaí an fáiste níos éasca, mar caiimiid é sinna loidrú, agus an sin ba deis agan an Gaeilge a thógáil amach tíbhamuid a gataí na scoile. So sin pointe is tócha atá fear tábhachtach. An bhfuil an bord an cabhrú leis an scoil gréasáú a dhéanamh, agus beidir is tócha rud éigen a bheith cabhracht an scoil, so beidir teach le chéile le Ghaelscoil Ruairí, nó beidir nasca dhéanamh le agrais nó grúpi eile atá sa ceantar, a bheith ag dul i dro na Gaeilge a loidrú sa scoil. So tá an dúlgas ar an mór na rudí sin is tócha a istrú comma. Go na dismóirí agus a rís tá go na dismóirí ionfach tábhachtach in nach gnéad an scoil. Ach an bhfuil go acu nuair a hagann sé chuig labhairt na Gaeilge is síomh na scoile. Agus I rís mór Gaelscoilena, tíbhamuid an Gaelteacht, tá gachsáis caid an ann, tá tuismóirí agan nach bhfuil focail acu, tá tuismóirí agan go bhfuil anspéis acu agus ag tá ag tosnú ar an tros fálamathe. Tá tuismóirí agan atá lán an Gaeilge a labhairt, ag tá imethe a rais beidir chun snas a chuir, agus tá tuismóirí lífa agan atá ag tógáil páistí trí bhean na Gaeilge. An bhfuil gach tuismóir ag mothú sásta, ag mothú compordach, ag gcuid Gaeilge a labhairt ar slíomh na scoile. Agus an bhfuil an tólas sin ag an mór, an bhfuil aon duine ag chur ceisteanaí ar na tuismóirí, a rís bailach agus bailí cumarsáide, tá sé sin fearthábhachtach. Agus beidir mar ocail scóir an seo ag smaoineh faoi ról an bhór nuair a hagann sé chuig Gaeilge an tsóisialaithe sa scoil. Rud atá lúte I BEATHA TEANGA ná cuisteann na Gaeilge, agus is tócha gur deis ionach é seo dúine ar fad teach le chéile, agus buil agus ionadathe ón bhfoireann, ón na tuismóirí, beidir páistí, buil an bhord, agus na páirtathe oideachais ar fad atá buinteach lenar scolaní a chur ar aon cuiste amháin, agus a rís ní bheith aon den agsúla go méid an cuiste seo ag búla gach seachtain na bhain rud, but dá bhéiteach le cuiste na Gaeilge búla óháin nó beidir faoi go an ag an terma, agus an tólas a roint I measc na fórne, a measc na dismóirí, cuis na dismóirí, a measc an bhord, nach méid sé sin ionach loidir, agus chuireach sé sin is tócha an smaoinemh agus an tuiscint agus an suíomh na bhfuilmuid, chuireach sé amach an sin é, hiagach gachtainna, tá an scoil seo an dá réire faoi seo, agus tastín mothú go méid gachtainna pórtach, agus go méid an Gaeilge á labhairt ag na páistí, cóminic agus choíaltas gur féidir le.